kalam bukan selogi ogo mai kerai kanari kere sengai boroni bagai mo kerai khase mukhu satung sakalam bukan selogi ogo mai kerai kanari kere sengai boroni bagai 어적 떤거 가지미나 살쪄버려 마타 그리는 serai munagi batini cerai fansini berkami jalan kepati desa tona antia tana ninjama maya seraimu nangi batini cerai fansini bakani jalan kepani desa tona amria tanani jama maya 사절하니 이왕 떤거 Kaham juta nono jibra hasteni jogi promo ki advance Christmas and Merry Christmas singtini tibra mo thane ngoi sini basina bini condition na bunga bo magi choli tong bo sajin tong jabo no khani buya de masim jora di kutungo bukrija de chumni jibu chugya chungin bising dikana sung jana kisa mise gara koi ni tibra mo thane ngoi sung bono kombol bai bono tulai khaikya de sung khana mani bini Aadhaar card bokurui ration card bokurui bo tongjao saisung de abon bisingo bo bini income source kono kurui bo muiku tongo khoroi bazarat langoi kisa mise bhaloi je mamani bo abona bini nothong choloi bo saisung choloi tongjao de abon bisingo ang tibra hasteni joto bono koina musingo abon plus abon logi je ruling government bono koina musingo boro hai boro no bahige nugoi boro tasu business eto boro sai tugoi bono bini Aadhaar card kurui ration card kurui no ration card Aadhaar card object khaina netun ngai chung botrai khenai tibra mo thane ngoi bino process no bahige khairiman ngai phadi norok bo phadi chung palkhe miliwino bini Aadhaar card kuri bono chung Aadhaar card khairileno bini ration card kuri bono chung ration card khairileno abono ang tibra hasteni ta ruling government no bono kainai tamin ruling ko tongkhai to bono kaisa power tong boro khairimano chung to kaisa NGO se tebo chung je chini mansak chung try best khai tong tebon abono kainai norok phadi chung palkhani help khailani bono bohai boro budki choli tong bin nok nok ngai di ekdom choli ya nok nok bising munai nai mano bo bini koni source kuri mugi tong kholoi sai tong ge abono hasteni ang ruling government no kainai bono kicha mija bono nok rok phonong thun ba ki batani ব্যবস্থা kan khai thun ba bini income source kuri bono ration card rok bini rega khainani job card kuri abro kicha khaina rang thun hambai abe thuya jano do abe khai dong thuma dong tho ang na so kai no bono wa hamda chuka 사분하고 ha 사분하고 kra jano महाराजानो